Sari kaham joto. Tini bo video update rimo le Delwai ni, Delwai Production ni short movies ni khe ye ong ou. Comment section no ada sung ye tongnai tong ou. Ata manang le short movies tre thung ya de, tre video star ong pho nuhnai hing ye rao sungnai rao bai ye, betha khe khakchang ou, nang simchumo ni bai ye, sung ye comment rimo ni bai ye. Khe nang no samchu ou, chini video kta phai no tong ou. Chung project pai tui tui ta sisa tong pho, abo project paisouh haing khe, tre saptaha saptaha ni bsing no Delwai ni rights rao ang mai haing khe, channel wo chung video kta upload khe mai nai hing ye nang no samchu ou. Tre nang khalau ye chung no naising tongmo ni bai ye, betha khe no ang sanai aini khaphang pho no khasrang ou, nrao asuh chung baluh ye, nrao no mungha pho nang bai souhlai mai ya khe, nang comment rao sungmo rao no pho chung reply ri mai ya ong ha. Abo dei khe ongmo ni bai ye, arpho buskang wo le chung bangma videos no nrao ni bai ye, nrao uaingsouhmo, nrao naichumo dei khe no chung tuibi ni chesta khe nai. Tre project keha le pai mi no hingmai ha, tre keha khe machine tong. Khe abo pai mi hing khe, tre chini Delwai ni je deal onglaimo chini rights rao abo rao khasaih khe, skang ni management asuh pho, chung dol ching dol, tre abo dei khe sa phehlaimo rao tong ou, abo rao chung resolve khe pai hing khe, chung ma sanai, videos rao no nang bai ye chung tuibi nai hing ye nang no khupor ri chung ha, tre naisao tong di, nang abo movies le trailer nang naichu mi hing khe, nang comment section no sa di, nang trailer no naichu mi hing khe ang snam ye, abo no trailer nang bai ye sisa update ri nai. Tre are hing khe, direct no nang Delwai Production channel wo within 2 weeks rao khe ye, nrao abo video, project ni mmung le Msukla khe ong ou, betha mithao khe no ong ou, tre action pho no tong ou. Hing khe nang excited ongsaoh ye tong di, abo ni bai ye nang tma sanai, naisao ye tong di hing ye nang no kabo asuh no, joto no khakchang ha.